Rumbutsi, ma olen kohviaparaatide omanikud ja hea kohvi nautijad. Olen ammu lubanud, et teen paar videot, kus selgitan natukene aparaatide põhitõdesid ja annan väikeseid näpunäiteid aparaatide hooldamiseks. Põhilised aparaatid, mis meil siin Eestis liiguvad ja mis minu lauale jõuavad remontimiseks, on kõige lihtsam, siis on see mehaaniline aparaat. Siis on poolautomaat ja siis täisautomaat. Nende aparaatide erinevus näiseb selles, et mehaanilise aparaadi puhul on kõige lihtsam. Paneme siit kohvipadja sisse, vajutame nuppu ja kohvi hakkab tulema. Ja me peame jälgima, kaua see kohvi tuleb, kui me oleme endale vajaliku koguse kätte saanud. Siis pöörame selle nuppu tagasi, kohvitootmine peatub ja me saame oma kohvi kätte. Poolautomaadi puhul algus on samamoodi, paneme siit padja sisse, keerame luku kinni, aga nüüd on meil ülevalt võimalik valida, kas me võtame suure tassi või väikese tassi, olenevalt sellest, kuidas me oleme enda jaoks selle valmis reguleerinud. Ja siin me ei pea jälgima, palju seda kohvi tuleb, kuna ta tuleb täpselt nii palju, kui me eelnevalt oleme paika pannud. Kohvi on valmis, pöörame selle tagasi, padi kukub alla ja olemas. Ja siis on täisautomaat. Täisautomaadi puhul on nüüd see, et paneme ülevalt kohvipadja sisse ja vajutame siit siis nuppu ka suurtass või väiketass. Siin enam midagi keerata ei ole vaja, siin on juba automaatselt kõik paika pandud. Ja siin on ka seal seadistamine, on toodud eraldi välja seti nupp, kuidas me saame siis enda jaoks välja valida täpselt selle koguse, mis me soovime. Ehk siis kui kanget kohvi me tahame. Ja see aparaat on ka selles mõttes hea, et kui me ta sisse unustame, siis tunni jooksul ta ise automaatselt lülitab ennast välja. Kui suures ka uuematel poolautomaatidel on see funktsioon juba peal olemas. Nüüd millest ma olen tahtnud rääkida on see, et kui ma ütlen inimestele, kas te olete kelku näiteks puhastanud või ka kaane alla vaadanud, siis väga tihti küsitakse, mis asi see kaan on. Eks siis ma nüüd näitan ära, et kõikidel endel aparaatidel käib eest kaan lahti. Nii, nüüd selleks, et ära näidata, mis siin kaane all toimub, tõstan ma laua peale teise aparaadi. Eks siis kõikidel aparaatidel on siin kaane all kohvikelk. Selle kätte saamiseks me peame liblik alla vajutama, võtame sellest kelgus kinni, pöörame ta vasakule poole ja me saame ta kätte. Seda kelku on mõistlik vähemalt korra kvartalis näiteks panna täiesti kuuma vette ja seal niimoodi seda liigutada ja puhastada, see tagab selle kelgu parema liikumise. Üks probleemidest, millega minu poole pöördutakse, on see, et aparaati tööle pannes jääb siin roheline tulukene. Niimoodi vilkuma. Ja siis eemaldatakse ära, mis nüüd toimub aparaati tööta. Sellisel juhul ei ole vaja hakata aparaati sisse välja lülitama, aparaati koputama, raputama. Piisab sellest, kui te tõstate korraks kaane ülesse, vajutate ta kinni tagasi ja aparaat hakkab normaalselt tööle. Siis üks asi, millele ma tahaksin väga suur tähelepanu pöörata. On see, et kui te puhastate aparaati, väga tihti on niimoodi, et inimesed võtavad aparaadi, kes juba teavad, võtavad siit kelgu välja, pööravad selle välja ja siis võtavad kätte kas pajalapi või siis salfrätiku ja kukuvad siin sees olevat sõela puhastama. See on üks suuremaid hullusi, mis te saate oma aparaadile teha. Kujutage ette, kui see osa siin on täis kohvipaksu ja te võtate selle api kätte,
siis te need pisikesed augud, mis siin sees on, surute seda kohvi paksu täis. Kui te nüüd peale seda kohe teete kohvi, siis pole veel kõige hullem. Aga kui peale seda jääb teil aparaat seisma, siis on nüüd vastu valgust näitan, kui palju siin on neid augukesi. Kui te need augukesed seda kohvi paksu täis surute, siis üks moment te avastate, et kohvi ei tule ja ei teise aru, mis toimub. Nüüd ainukene võimalus, et seda vältida, on, no ma näitan näiteks selle aparaadi peal, siin on kaan olemas. Tõstate kaane ülesse, võtate kelgu välja ja siis võtate tavalise hambarja. Teete selle kuuma veega kokku, lükkate kaane kokku ja siis panete selle siit alla ja vaatame, kas siit alt on nüüd näha, kuidas see hambari siin liigub. Hambarjaga puhastate selle ära. Sellega te tagate olukorra, et need augud kinni ei lähe. Ja kui siis tõesti siia ääre peale jääb veel seda kohvi musta, no siis selle võite tõesti siis heal juhul, siis läpp otsaga ja salfrätikuga ära puhastada. Aga need auke, jumala eest, ärge kinni suruge. Sest siin on need peaaegu paarsad auku, kus see vesi peab tulema. No päris üle ei ole lugenud, aga niimoodi silma peale 200 kuni 700 vahel need aukud ja kogu seab. Ja siis ongi see tulemus, et üks moment te vaatate, et vett on, kohvi on, aparaat nagu töötab, aga välja ei tule mitte midagi. Ja selle tulemusena tekib siia aparaati sisse niivõrd suur surve, et üks moment hakkab see aparaat kuskilt tilkuma. Või veel hullem lõhub lihtsalt ära membraani. Ja siis on see aparaat minu laua peal remondiks. Aga nendes väikestest näpunäitest hetkel piisab, järgmised näpunäited järgmise videoga.